tarde, ouvintes no telespetadores GMN nian ne'ebé namkari iha Timor laran tomak, no mós nasaun seluk ne'ebé maka akompaña hela dadalia ida-ne'e, ne'ebé maka ho nia tema papél Timor-Leste nian hodi kombate alterasaun klimátika, debate entre deputadu sira no foin-sa'e sira iha sesaun kmanek ida-ne'e. Hanesan ita-boot sira hotu hatene katak mudansa klimátika la'ós sai de'it tema ida ne'ebé maka importante ba nasaun sira ne'ebé maka iha prosesu dezenvolve, maibé mós ba iha nasaun sira ne'ebé maka avansadu no mós dezenvolvidu. Tanba husi nasaun sira ne'ebé maka avansadu no mós dezenvolvidu, mosu indústria boot-boot ne'ebé maka iha no prodús ikus mai hamosu poluisaun ou ar ne'ebé maka estraga ou fó impaktu ba iha ema hotu nia moris, la'ós nasaun ne'ebé maka avansadu de'it, maibé nasaun ne'ebé maka iha prosesu ba dezenvolvimentu. Iha lokraik ida-ne'e, ita sei dadalia hamutuk ho juventude sira ne'ebé maka iha ona audiénsia, i dadalia hamutuk mós ho na'i deputadu sira ne'ebé maka iha ona ou marka ona prezensa iha lokraik kmanek ida-ne'e. Ouvintes no telespetadores GMN nian ne'ebé maka namkari iha fatin ne'ebé ita-boot sira iha ba. Ha'u sei hakarak introdús ba ita-boot sira, no mós ba audiénsia sira ne'ebé maka iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e. Ami hakarak hatete katak iha lokraik ida-ne'e ou loron ida-ne'e maka hanesan deputadu Antonino Bianco, husi bankada Fretilin, loron di'ak i benvindu. I husi ita basa liman atu nune'e labele grogu. Ita mós iha deputadu señór José Virgílio Ferreira, husi bankada CNRT. Ita-nia basa liman ba deputadu. Aleinde ida-ne'e, ita mós iha deputada Regina Freitas, husi bankada PLP. Boa tarde i loron di'ak, benvindu mai iha programa ida-ne'e. I aleinde ne'e, ita mós iha deputadu António de Sousa Verdial, husi bankada KHUNTO. Loron di'ak i benvindu. Aleinde ne'e, ita iha deputadu ida mós, Dário Madeira, husi bankada Fretilin. Boa tarde, loron di'ak i benvindu. Aleinde ne'e, ita mós iha deputadu Abel da Silva, husi bankada PLP. Loron di'ak i benvindu. I ita mós iha deputada ida naran Elvina de Sousa Carvalho, husi bankada PD. Ita-nia basa liman ba ita-boot sira, ba deputadu sira ne'ebé mak marka ona prezensa iha loron kmanek ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba mudansa klimátika. Dala ida tan, ne'e la'ós problema ema ida ka rua nian, nasaun ida ka rua nian. Maibé ita bele dehan katak ema hotu iha mundu tomak, ka iha mundu planeta ida-ne'e ne'ebé mak ita naran mundu, preokupasaun ema hotu-hotu nian. Maibé molok ita tama ba debate ou dadalia, konversa kona-ba papél Timor-Leste nian hodi kombate alterasaun klimátika, ita bá akompaña lai mensajen badak relasiona ho Youth Conversation ida-ne'e, i tuirmai ita akompaña hamutuk. Ha'u-nia respeitu ba membru Parlamentu sira hotu ne'ebé ohin loron marka prezensa iha ne'e. Lokraik di'ak ba ita-boot sira hotu. Ha'u haksolok tebes atu fó benvindu ba ita-boot sira iha debate ida-ne'e kona-ba alterasaun klimátika. Eventu ida-ne'e reprezenta komitmentu husi Parlamentu Nasionál atu hakbesik an ba sidadaun sira, espesialmente ba joven sira, no implementa solusaun hamutuk ba dezenvolvimentu sustentável Timor-Leste nian. Hanesan ita hotu hatene katak alterasaun klimátika afeta maka'as tebes ona ba ita-nia komunidade sira no mós ba ambiente. Jerasaun foun sira iha direitu duni atu preokupa ho sira-nia futuru no saida mak ita hotu bele halo atu foti asaun agora. UNDP servisu hamutuk ho Parlamentu Nasionál atu garante katak sira-nia lian ema bele rona. UNDP mós servisu atu kombate mudansa klimátika, liuhusi oferese konsultoria polítika, haforsa kuadrus polítika no kapasidade institusionál ba autoridade lokál sira, harii infraestrutura klimátika reziliente, no promove konservasaun ambientál. Ha'u enkoraja ita-boot sira hotu atu asesu ami-nia plataforma youthconversations.org.tl no vota ba saida mak ita-boot hanoin Timor-Leste bele halo hodi luta hasoru mudansa klimátika, hodi dezenvolve no implementa solusaun ita hamutuk. Obrigada barak ba ita-boot sira-nia komitmentu atu enfrenta dezafiu ida ne'ebé mak boot, liu iha ita-nia tempu no servisu ba futuru ida ne'ebé mak prósperu no sustentável. Ha'u dezeja ema hotu bele hamosu diskusaun ida ne'ebé produtivu. Obrigada barak. Obrigadu barak, ita-nia basa liman lai ba reprezentante do PNUD iha Timor-Leste ne'ebé mak hato'o ona nia liafuan badak ba ita hotu, ba husi grupu juventude ne'ebé maka iha ne'e, hanesan Esana, husi UNTL Estudante Hadomi Natureza, JHN Juventude Hadomi Natureza, Gerhana, Jerasaun Hadomi Natureza. Hotu-hotu ne'e ikus mai taka ho natureza, tanba iha atensaun ou fó importánsia ba natureza ne'ebé maka oinsá maka iha relasaun ho ema. Ba na'i deputadu sira ne'ebé maka ohin lokraik ida-ne'e fó ita-boot sira-nia tempu mai iha debate. Ita ko'alia kona-ba mudansa klimátika, nia la seluk, nia la leet, ko'alia kona-ba emite karbonu dioksida ne'ebé maka akontese. Maibé ha'u hanoin katak ha'u ba diretamente de'it deputadu Antonino Bianco, tanba nia kedas ha'u-nia liman karuk. Tuir ita-nia haree, ba haree ba ita-nia situasaun Timor-Leste ne'ebé maka haree emite karbonu dioksida, mezmu iha Timor, ita dehan katak mezmu iha kompañia boot, ladún iha, maibé iha balun ne'ebé maka prodús ou poluisaun ar ne'ebé maka akontese. I tuir ita-nia haree, tanba sá maka ita la harii institutu jurídiku impostu ambientál ida ho nia prinsípiu poluidór ka pagadór katak fó lisensa, wainhira sira ne'ebé mak kompañia bele selu. Nia independentemente harii instituisaun jurídika ida. Tuir ita-nia haree durante ne'e oinsá? Obrigadu. Dala uluk, ha'u sei fó ha'u-nia saudasoens ba imi hotu, liuliu sira ne'ebé ke organiza eventu ne'e, hodi bele ami mai ko'alia iha ne'e. Espesiál liu ha'u hatete ba juventude sira ne'ebé ke ohin nia hanoin katak hadomi natureza. Hadomi natureza ne'e uma parte integrante husi ita-nia moris. Hahú kedas Maromak kria mundu ne'e, Maromak hadomi ambiente ema hotu. Ita ema nu'udar parte integrante husi ambiente ne'e rasik. Entaun, se ambiente ne'e hadomi ita, ita mós tenke hadomi. Ne'ebé louva juventude sira-nia inisiativa hodi kria organizasaun ke hadomi natureza. Agora tanba sá mak foin mak mosu? Iha mundu nasaun boboot tomak, i inklui mós agora ne'e, komesa hanoin katak ita tenke hadomi natureza. Tanba hadomi ambiente kuaze iha fatin-fatin rahun. Rahun. Ema indústria boboot iha fatin-fatin, agora mak foin hanoin fali katak tenke kria konvensoens internasionais barak-barak, i buka oinsá rai sira ne'ebé ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ke natureza seidauk rahun ne'e, bele buka tenta para atu bele nafatin prezerva natureza, prontu tahan natureza sira-ne'e, atu bele natureza sira-ne'e maka bele salva ema. Tanba ne'e maka ita dehan emisaun karbon barak-barak iha mundu, halo poluisaun ba oksijén, oksijén menus tan, tanba ne'e maka iha ema barak maka poluisaun sira afeta. Ohin loron konvensaun internasionál iha mundu, hanesan daudaun internasionalmente konvensaun barbarak, Parlamentu partisipa, atu bele dehan nusá, fó hanoin ba mundu tomak, liuliu ba mundu tomak, iha mundu nasaun sira be indústria boboot sira-ne'e, no mós bele fó mós tau matan ba ida nasaun ki'ikoan sira-ne'e, bele hetan verba ruma, hodi bele hala'o sira-nia servisu iha, hodi proteje ne'e. Inkluindo mós jerasaun ne'ebé ke hadomi ne'e. Tanba ne'e, Parlamentu ninia papél ratifika konvensoens, orienta mós governu tinan-tinan, bele tau osan, hodi bele hala'o servisu ne'e. Prontu, ita bele akompaña, mak ne'e, la'ós instituisaun de'it, ida ohin ne'e, instituisaun ne'ebé ke harii, Ministériu Floresta, Ministériu Agrikultura, liga floresta nian. Ministériu ida seluk, Meiu Ambiente, Sekretáriu Estadu, harii tiha hotu. Kualkér Indústria ne'ebé ke iha nivel boot ka ki'ik, liga ba natureza, tenke iha lisensa. Prontu, ne'e maka papél ne'e iha. Ohin temos instituisaun sira-ne'e, instituisaun sira na'an seluk-seluk maibé atu autoriza ne'e iha instituisaun harii tiha ona. Tanba ne'e maka desde uluk kedas hala'o ona. Maibé kestaun ita-nian mak ne'e, será que instituisaun de'it ka ou presiza mais ema hotu-hotu tenke parte integrante atu bele hadomi ambiente ne'e? Hanesan ita-nia rai ne'e, Timor-Leste ne'e kuaze iha foho sira-ne'e, ema halo tetuk hotu, ne'e mak dezastre akontese. Iha fatin-fatin, ne'e mós parte ida degradasaun florestál bele afeta ema nia moris. Deputadu Antonino Bianco, se ita ko'alia iha ne'e, nia dehan tanba sá mak la iha, la harii institutu ou institutu ida ne'ebé maka haree liu jurídiku, haree kona-ba fó lisensa ou seja sira ne'ebé maka halo ne'e tenke selu, la'ós de'it katak harii, se nia hakarak mai loke kompañia, loke de'it, ou prodús de'it, sein selu. Tuir ita-nia tanba sá mak ita la harii? Nia lakuna ne'e iha ne'ebé? Ha'u hanoin, ohin ha'u tetu ne'e. Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, nia estudu viabilidade kona-ba meiu ambiente ne'e, para antes de empreza ida be kona-ba sobu sasán ne'ebé, ne'e tenke hetan lisensiamentu ne'e husi meiu ambiente, sekretáriu Estadu. Agora kona-ba indústria liuliu, ne'e ke ema dehan liga ba ambiente ne'e, sé mak responsabilidade iha ne'ebá? Sekretáriu Estadu. La'ós be ita harii fali naran seluk-seluk ida lae. Ne'e hanesan ne'e. Liuliu para agora, por ezemplu, kona-ba esplorasaun ou produsaun kona-ba mina nian. Ne'e Timor Gap, bele ne'e, maibé iha mós agora iha institutu ne'ebé ke hela ANPM. Iha ne'ebá, lei Kódigu Mineiru ne'e hatete. Kualkér indústria atu harii, atu esplora mineiru ne'e, tenke lisensiamentu iha ne'e. Ne'ebé naran ida ohin ne'e, naran ida ke estrañu. Oke. Maibé ita iha instituisaun iha tiha ona, hosi ministériu, hosi Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, no mós ANPM, i ne'ebé ke instituisaun ne'ebé ke iha apropriadu atu bele emite lisensa ba kualkér indústria ida. Ne'ebé la'ós foin mak ita atu harii. Oke. Ita iha tiha ona, lei iha tiha ona. Ita iha tiha ona, lei tiha ona, nia lakuna ne'ebé. Ha'u ba deputada Elvina. Molok ha'u ba iha doutór Abel Pires tanba se Sekretáriu Estadu Demétrio de Carvalho, ne'ebé mak tutela, ne'e mós mai husi bankada PLP. Molok ha'u ba ita, ha'u ba uluk lai deputada Elvina. Hanesan reprezentante povu, ha'u fila fali pergunta hanesan de'it. Nia lakuna ne'e ne'ebé, tanba sá mak seidauk eziste institutu jurídiku ida ne'ebé mak mezmu hanesan ohin deputadu António Bianco hatete tiha ona katak Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, inklui mós iha ANPM no mós iha sira seluk tan ne'ebé mak iha. Maibé hanesan iha, maibé la eziste. Oinsá? Di'ak, obrigada ba pergunta, maibé molok atu ko'alia, ha'u hakarak hasee lai grupu Jerasaun Hadomi Natureza, Juventude Hadomi Natureza, no Estudante Hadomi Natureza, i rai la iha ne'e, distintus deputadu sira. Ha'u hanoin, liga ba ita-boot nia pergunta atu hatete de'it. Sin, iha nesesáriu duni atu harii instituisaun própriu ida ba iha lisensa ida-ne'e. Maibé atu hatete de'it, iha ministériu sira, ministériu hanesan ohin señór deputadu mensiona ona katak, iha duni departamentu própriu ida, se ha'u la sala, departamentu ne'ebé maka hasai lisensa i halo estudu, molok halo estudu i peskiza ba iha kompañia sira-ne'e, molok sira atu harii sira-nia, atu fó lisensa ba sira para hodi halo sira-nia atividade komersiál iha ita-nia nasaun. Ne'e hanesan analisis dampak lingkungan, ha'u fiar katak iha, i ida-ne'e importante tebes. Dala ruma depois de ita haree tiha, kompañia ne'e la'o, halo tiha nia atividade, depois iha poluisaun ne'ebé maka akontese. Por ezemplu, nia waste management la di'ak, soe fo'er arbiru, soe nia limbah arbiru, ida-ne'e, ne'e impaktu. Maibé, hanesan ohin ita-boot husu, lakuna ne'e iha ne'ebé, ha'u hanoin lakuna ne'e, depois señór ministru ka señór sekretáriu jerál, sekretáriu Estadu Ambiente mai bele esplika, maibé atu hatete, sin, nesesáriu duni iha instituisaun própriu hanesan ne'e, maibé por enkuantu, ida ne'ebé iha ita hakbiit. Departamentu ida ne'ebé ke haree kona-ba lisensa ambientál, ida ne'ebé haree kona-ba estudu impaktu impaktu ambientál husi atividade sira ne'ebé. Oke, di'ak. Ita-nia debate ba iha pontu haat ne'ebé importante iha lokraik manek ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba alterasaun klimátika iha Timor-Leste, orsida molok ha'u ba Deputadu Abel. Ita ko'alia kona-ba polítika internasionál Timor-Leste nian ba alterasaun klimátika, polítika nasionál Timor-Leste nian ba alterasaun klimátika, no Timor-Leste nia kompromisu ba iha mudansa ou alterasaun klimátika ne'e. Molok ha'u hakat ba pergunta seluk, Deputadu Abel. Hanesan lakuna ne'e ne'e, hanesan ohin ita dehan. Maibé tuir ita-nia haree rasik, hanesan reprezentante povu ida, haree durante ne'e Parlamentu, ita tau importánsia kona-ba, seidauk agora, seidauk eziste institutu jurídiku ida. Obrigadu ba pergunta. Dala uluk ha'u hakarak fó agradesimentu ba ekipa ne'ebé mak organiza debate ida-ne'e. Ha'u deputadu desde 2017, mas foin ohin primeira vez ha'u tuur ho joven sira para ko'alia kona-ba asuntu ne'ebé ke pertinente ba ita. Hanesan mós prezidente grupu deputadu joven sira, ha'u kontente tebetebes i hanoin katak ita-nia debate la'ós para de'it ba iha asuntu ida-ne'e. Bele asuntu seluk, demokrasia, servisu nian, oinsá, maibé ida tópiku ida ohin ne'e mós ne'e pertinente tebetebes. Tanba saida? Tanba Timor hola parte iha mundu hanesan, hanesan mundu globalizadu ida. Ohin ita tuur hamutuk mas hotu-hotu tau masker. Tanba saida? Tanba iha eventu ki'ikoan ohin akontese iha merkadu animál ne'e iha Wuhan, Wuhan, Xina, ita la hatene tan iha ne'ebé, mas nia konsekuénsia ne'e to'o ita. Hakarak ka lakohi, konsekuénsia to'o. I ita hatene, vírus ida de'it ninia konsekuénsia boot la halimar. Altera tomak ita-nia maneira servisu, ita-nia maneira moris, tomak. Balu gosta pasiar, loos ka lae? Balu hakarak bá Bali, balu hakarak bá foho. Mas ho medida sira ne'ebé ke implementa, ita la konsege halo buat ida. Altera tomak ita-nia. Imajina, ne'e foin mak vírus ida. Imajina se mudansa boot ida ke mai husi alterasaun klimátika. Mudansa ida ne'ebé mak ita Timor ne'e hotu-hotu karik prodús gás ida be karbon dióksida ne'e karik, ita la seidauk la fó kontribuisaun boot ida, nein boot ida, ita-nia hanesan nasaun ne'e ki'ikoan tebetebes. Nasaun boot sira hanesan Xina, Amérika, nasaun barak iha Europeia, Austrália, sira ne'e mak prodús barak, maibé konsekuénsia ne'e mai to'o ita. Agora, hakarak ka lakohi, konsekuénsia sei mai. Sei mai. Horisehik de'it ita haree. Ita-nia udan ne'e ninia be volume ne'e, intensidade ne'e boot tebetebes. Oke. I orsida ita sei To'o iha ne'ebá, to'o iha ne'ebá, to'o iha ne'ebá. Sei to'o iha ne'ebá. Agora, ita tenke prepara an ba impaktu ne'e. I sé mak liuliu tenke prepara an? Ita-boot sira. Tanba konsekuénsia ne'e sei sofre liu mak ita-nia joven sira ho nia oan, nia oan sira ba oin. Ami sira-ne'e, ohin kala 45, 40, 30 anos, 40 anos, la iha ona. Mas oan sira mai, ne'e tenke hanesan, ita hakarak rai hela Timor-Leste ida ne'ebé bele reziliente ba dezafiu boot ida-ne'e. I servisu sei barak, servisu sei kompleksu, mas ita komesa ho debate oan ki'ikoan hanesan ne'e. Agora, debate ida-ne'e ohin ita-nia moderadór sempre ezije dehan, tanba sá mak seidauk iha, tanba sá mak seidauk iha. La'ós problema instituisaun ne'e. Problema funsaun ne'e iha ka lae. I hanesan deputadu António Bianco dehan, funsaun ne'e la'o tiha ona. Ne'ebé, Sekretáriu Estadu Ambiente hala'o hela funsaun ne'e beibeik. Kada projetu ida, kada investimentu ida husi liur, ne'e sempre tenke hetan lisensa ambientál. Ne'ebé, funsaun la'o hela. Deskulpa, deputadu. Hanesan ita-boot akompaña di'ak ita-nia situasaun atuál ne'e. Maibé tuir ita hatene, aplika duni ka lae? Wainhira iha lisensiamentu kustu ruma ba kompañia ne'ebé mak iha. Se ita-boot hanesan iha Parlamentu, karik ita-boot sira debate kona-ba asuntu ambiente. Iha ka lae kompañia sira ne'ebé mak eziste, ou restaurante, ou ema ne'ebé mak iha ne'e, kuandu loke kompañia, nia tenke selu. Hanesan membru Parlamentu, ami hatene katak la'o. Mas agora Maibé nia la'o to'o ona iha ne'ebé kazu por oinsá? Kazu ne'e tenke ita-boot konfirma ho Sekretáriu Estadu Ambiente. Agora, saida mak relevante hodi ita-nia debate ida agora daudaun ne'e? Ita-boot sira tenke prepara an, katak mundu mai ne'e, tinan ida-ne'e ba oin ne'e, ekonomia sei muda, tuir ida nesesidade be alterasaun ne'e. Ema uluk ita ko'alia kona-ba revolusaun industriál primeiru, segundu, revolusaun kona-ba telekomunikasaun, terseiru, revolusaun kona-ba informasaun. Ohin, ema ko'alia kona-ba revolusaun ba kuartu. Ne'e mak ida ne'ebé, ida revolusaun ida green ne'e, verde ne'e. Kona-ba oinsá prepara an kombate alterasaun klimátika, maibé ho ekonomia. Oke, di'ak. Tanba ekonomia kuandu la sustentável, ita planeta ida-ne'e mós la sustentável. I Timor-Leste tenke loke debate barak liu, oinsá ita bele prepara an ba dezafiu ida boot ida-ne'e. Liuliu joven sira. Depois ita sei ko'alia kona uitoan, ha'u hanoin ba juventude, kada grupu ne'ebé ita-boot sira husi RAELA, husi ESANA, husi JHN, Gerhana, no seluk-seluk tan, no na'i-ulun deputadu sira. Ita ko'alia kona-ba fakta, molok ha'u fó tempu ba ita-boot sira atu husu, ou seja ba deputadu sira atu hatán. Ita ko'alia kona-ba iha estudu ne'ebé mak hatudu katak emisaun globál kauza husi gás ou ema dehan katak karbon dioksida ne'e, ita agora ne'e sei iha hela 3.5 Celsius. No iha estimasaun ba iha ne'e 2050 ou 25, ita sei to'o iha 3.5 até 4.5, ne'ebé mak manas kedas. Se ita ko'alia oinsá ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Ita-nia nasaun doben Timor-Leste bazeia ba mudansa klimátika ne'ebé mak akontese, ne'ebé mak estudu husi ha'u temi nia naran John Barnett, nia halo peskiza 2015, ita-nia temperatura, kona temperatura ne'ebé mak sa'e ne'e, husi nia estimasaun ba 2030 ne'e sa'e husi 0,1 ba to'o iha, deskulpa, 0,3 ba to'o iha 1.1 derajat Celsius. Ne'ebé mak nia katak tinan-tinan ne'e sempre aumenta. I la'ós ida-ne'e de'it. Tuir rezultadu ne'ebé mak fó sai iha INC mós, nia dehan katak tasi, ou laloran tasi ne'ebé mak iha ne'e mós, nia sa'e kada 5.5 metros, ne'ebé mak, milímetros, deskulpa, ne'ebé mak kada tinan sempre sa'e. Sira hahú ne'e iha 2000, se não me engano, sira halo peskiza iha 2011, ne'e sira hatudu rezultadu ida-ne'e. La'ós ida-ne'e de'it, iha dadus lubuk ida hatudu katak mudansa klimátika la'ós akontese nasaun seluk, akontese mós iha ita. Entaun, molok ha'u fó ba na'i deputadu sira ba pergunta sira ne'ebé maka iha, iha ne'e, iha pergunta ida dehan katak oinsá ita-boot sira haree, sá governu implementa, ou tanbasá mak governu la implementa 3R, ka R tolu. Nia dehan recycle, reuse, ou reduce. Ha'u hanoin ha'u fila fali ba deputadu José. Tanbasá mak governu la implementa R tolu ne'e? Di'ak, boa tarde ba ita hotu. Saudasoens ba joven sira hadomi natureza. Boa tarde ba ita hotu. Molok katak ita-nia basa liman laiha, ha'u hanoin situasaun atu ne'e labele moris uitoan. Liuliu ba ami deputadu sira tanba deputadu sira, ita bele dehan katak iha Parlamentu Nasionál, halo lei, no mós aprova lei, aprova orsamentu. I ita bele dehan katak oinsá ita atu halo liuliu kona-ba, ita haree katak ita halo ona lei ba kona-ba ratifika ba iha alterasaun klimátika iha Timor-Leste ne'e, lei iha Parlamentu aprova ona, katak ita kabe ba lei'oan sira, liuliu ba iha Ministériu ou ba iha Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente rasik. Ita haree programa AMP nian dehan katak ita zero plastik. Ita dehan katak ita hotu-hotu tenke kontribui ba oinsá ita hapara zero plastik. Liga mós ohin temi ho R tolu ne'e. Maibé ita haree kabe ba ita-nia ho situasaun sira agora, ita bele dehan ha'u deputadu ida mai husi bankada opozisaun, mas kona-ba change klimátika la iha opozisaun. Ita hotu sempre kontribui ba Oke, oke. klimat. Maibé ita haree katak buat tolu ne'ebé, R tolu ne'ebé, para ita hakarak implementa di'ak, ita tenke haree liga mós ba ohin perguntas dehan kona-ba lei atu harii Oke, Institutu Jurídiku. Oh, ita sei ko'alia ida-ne'e. Oke, ita sei haklean ne'e, deputadu. Ha'u deskulpa, ha'u tenke korta uitoan lai. Depois ita sei kontinua. Ha'u-nia duké deputadu ho ha'u, ami mak ko'alia, ha'u-nia tempu tuirmai ha'u fó kedas ba ita-boot sira. Sá pergunta mak ita-boot sira hakarak koloka ba ona deputadu sira, bele jerál ou bele indika ba sira, laiha buat ida. Karik durante ita-boot sira koñese hela, ha'u-nia ita-boot sira-ne'e, sira-ne'e la'ós foun ona ba ita-boot sira, sempre sai televizaun hira baku meza ne'e ita-boot sira hatene ona, diskusaun oinsá mak ba interese povu nian sira sempre. Entaun, ha'u la presiza introdús, ha'u introdús tiha ona. Tempu tuirmai, ha'u fó ba ita-boot sira, bele pergunta indika ba deputadu, deputada ida, ou seja, mais jerál, ha'u bele fó tempu ba deputadu ka deputada ne'e bele hatán. Sé mak hakarak, ida bele mic, mic iha ne'e ona, sé mak hakarak husu, halo favór. Oke, iha ida, iha rua, iha tolu, iha haat, iha lima. Ba na'in lima uluk. Imi na'in lima bele hamriik. Oke. Ha'u husu ida-ne'e mak hi'it liman uluk ho ida kotuk ne'e. Bele mic fó uluk ba sira na'in rua lai. Oke. Boa tarde, distintus deputadus sira, husi frasaun partidu hotu-hotu iha ne'e. Ohin ha'u haree balu iha konfuzaun. Entaun, ha'u hanoin pergunta primeiru kona-ba Institutu Jurídiku be Ambientál, be Impostu Ambientál nian. Loloos ne'e ha'u-nia hakarak ne'e halo pajak. Impostu, pajak ninian. Ne'ebé sé mak tuir tanba tuir be prinsípiu iha lei baze ambientál nian kona-ba poluidór pagadór, ou polluter pays, ida-ne'e katak sé mak polui mais, paga mais. Sin, ha'u-nia be pergunta ne'e ba liu iha ida-ne'e. Karik tanba ita-nia institutu jurídiku iha ne'e impostu nian seidauk iha ona buat ida naran. Molok ita-boot tama bele hatete lai naran lai. Ha'u ikus. Oke, atu nune'e orsida ita fó kedas. Primeiru aprezenta naran. Oke. Ha'u-nia naran Zera Koronha Ernestinho Luis Corvelo, baibain bolu Jerry, Jerry Corvelo de'it, ba ha'u husi Gerhana, divizaun alpinista ninian. Oke. Halo favór, kontinua. Depois, ho ida tan pergunta agora be, ha'u esklarese de'it ha'u-nia pergunta primeiru ne'e. Agora, pergunta segundu ninian, ba liu iha be karbonu dióksidu ne'ebé mak ema sunu iha área urbániku ninian. Tanba sá mak laiha sansaun ou koima ruma mak iha aplika ba iha be aldeia ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Obrigadu barak. Mas molok husik hela, ha'u hanoin karik ita lalika husik liu duké orsida pergunta ba mai. Entaun, ita hakarak resposta ne'ebé mak ohin seidauk klaru. Ita hakarak sé mak hakarak fó tan hanoin ruma. Di'ak liu ita-boot hatudu kedas. Ba ha'u iha parte em geral, Em geral, oke. Ha'u fó kedas tempu ba deputadu na'in hira, deputada, ita-boot sé mak hakarak, oke, deputadu António Bião. Ita basa liman lai ba ita hotu, atu sesam keta mate demais. Deputadu, halo favór. Oke, tanba hamriik, ha'u mós hamriik, ne'e? Oke. Mas ha'u hanoin. Oke, ha'u hanoin nune'e. Obrigadu. Normalmente, jerasaun foun tenke nune'e duni. Agradese ba pergunta ne'e. Ohin ami konfunde uitoan, tanba ema balu pergunta ne'e dehan laiha instituisaun ida ke atu tau matan kona-ba lisensiamentu. Maibé buat ne'e tenke hatete, kualkér lisensiamentu ne'e, iha laran ne'e, iha mós devér. Jadi kualkér lisensiamentu ne'ebé ke emite husi instituisaun sira-ne'e, iha laran ne'e, iha devér. Devér atu kumpre. Prontu, devér kumpre mós, inkluindo mós buat be kobransa uitoan taxa, taxa iha laran iha. Maibé iha ne'e liga liu, espesífiku liu, ida ne'ebé mak hasai poluisaun maka'as tenke taxa maka'as. Ida-ne'e tanba poluisaun maka'as ne'e signifika karbon dióksidu maka'as liu. Karbon dióksidu maka'as ne'e maka afeta ba ema nia saúde ho buat barak. Entaun ne'e ideias di'ak, para ita bele dehan, poluisaun sai maka'as, kareta karik, nia poluisaun maka'as karik, aviaun karik, poluisaun maka'as karik, no mós ró karik, poluisaun maka'as karik, indústria karik, poluisaun maka'as karik. Prontu, ne'e tenke livre. Oinsá mak aplikasaun taxa. Ha'u hanoin ne'e di'ak. Ita buka para atu bele tente katak bainhira halo lei ruma karik, mezmu ke instituisaun seluk ida, maibé tenke atribui mós dehan poluisaun maka'as tenke regula ho aplikasaun taxa. Ne'e ideias di'ak. Ha'u hein katak se lei ruma sai karik, juventude sira labele protesta fali. Tan problema ne'e aplikasaun taxa ne'e iha mós konsekuénsia dala ruma, joven sira mak kritika fali, prontu buat ne'e hotu. Ne'ebé ha'u hein katak juventude hadomi natureza, mós hadomi ema nia saúde, bele. Ha'u hanoin input ida pozitivu. Ida tuirmai. Kona-ba ida selu sansaun. Prontu, ha'u hanoin, ita tara bandu dala barak iha fahi ema sunu, prontu, ema halo to'os, baibain hasai mós dehan ai-suar ba sira-ne'e hotu. Quer dizer, to'o agora ita seidauk halo dehan tara bandu depois ho sansaun ba sira-ne'e. Maibé, bele mós iha parte balu, tara bandu, depois sira sunu fali ema nia kafé, ou ba sira-ne'e hotu. Entaun, além de dehan be ai-suar saida, maibé kalau afeta ba ema nia ai-oan moris sira-ne'e, bele sansaun. Ha'u hanoin ne'e aplika ona kuaze balu Ermera halo tara bandu, iha mós konsekuénsia hanesan ne'e, iha parte balu. Só ke efetividade ne'e depende hotu, ita hotu. La'ós ida be autoridade hotu be hosi líder komunitáriu de'it, maibé juventude hotu, liuliu ita hotu, para bele buat ne'e, ninia efeitu ida ke pozitivu alarga ba ema hotu. Tanba ita hotu iha responsabilidade para atu tau matan ambiente. Ne'ebé, di'ak, ideias prinsipál sira-ne'e di'ak, ita hein katak sansaun ba oin ne'e, ho aplikasaun além tara bandu mós aplika, ou lei ne'ebé ke bele hasai mós, fó devér ida, fó direitu ida ba instituisaun para atu, di'ak, aplikasaun. Oke, ida, di'ak, ne'e mak pelumenus reprezentante. Ha'u hanoin iha deputadu na'in-rua, hi'it liman, hi'it liman, hi'it liman, karik sira-na'in-rua atu aumenta buat ruma. Ita ko'alia tanbasá mak la'ós iha hanoin de'it, mezmu ita ratifika tiha ona, pergunta mak tanbasá mak agora seidauk estabelese ka, seidauk pratika ida-ne'e ka, seidauk aplika ida-ne'e. Nia lakuna ne'e iha ne'ebé? Tanbasá mak Timor-Leste, ha'u hanoin molok doutór deputadu Abel, ohin ha'u haree doutór deputadu Zé mak, ita-boot na'in-rua maka reprezentante povu, hakarak ida-ne'e mak ko'alia uluk, halo favór, maibé ita-boot na'in-rua hi'it liman hotu. Halo favór. Lalais de'it kona-ba pergunta primeiru, atu fó hanesan taxa ba sé mak halo poluisaun boot liu. Ha'u konkorda. Iha prátika, iha debate orsamentu 2022 liubá, dezembru ne'e, deputadu na'in-tolu, deputadu Bianco, ha'u ho deputadu Verdial rasik, mak asina hasa'e taxa ba sigarru. Tanba saida? Tinan-tinan, sigarru lolon ne'ebé mak tama Timor ne'e besik biliaun ida. Sigarru lolon. Imajina ema sunu sigarru lolon biliaun ne'e, ne'e poluisaun hira mak akontese. La'ós de'it ar ne'e, maibé sigarru latun biliaun ne'e halai ba ne'ebé? Ne'e halai ba ita-nia hanesan bee dalan sira-ne'e, halai ba tasi, ne'e poluisaun barak. I ami hasa'e taxa husi 19,5 kada kilograma, taxa sa'e ba 50 dólares. Tanba ne'e mak tama Janeiru, folin sigarru sa'e. Ho hanoin katak ninia konsumu mós sei menus, depois konsekuénsia ba ambiente mós sei di'ak liután. Oke. Ne'e, obrigadu barak. Ezemplu ida de'it. Oke. I ita hakarak ba tuirmai ita halo tan intervensaun seluk para atu bele duni proteje ita-nia ambiente. Obrigadu, deputadu Abel. Tuirmai deputadu, ha'u hanoin barak de'it atu fó fali oportunidade ba sira seluk, tanba sira, duké ita tuur hateke malu, ita basa liman ba ita-boot sira, basa liman sira. Deputadu, halo favór. Ha'u bali ita-boot nia pergunta só ohin dehan kona-ba hanesan kompañia sira ne'ebé maka ha'u husu ba ita-boot sira tanba ami deputadu iha tinan 2019, se la sala, ami bá halo vizita ida iha Railiu, depois mai Indonézia iha Bontang. Ida-ne'e kona-ba poluisaun de'it, ita haree indústria be petróleu ne'e, ha'u husu ba ita-boot sira, karik ami sei ko'alia ho parlamentu, se orsamentu ida be kona-ba para apoiu ita-boot sira, ba ita-boot sira mós sei iha orsamentu, ita-boot sira halo pedidu ruma, bele bá halo estudu ida iha Kalimantan, Bontang. Ne'e ita haree sira, em termos de lei, em termos de ambientál, ne'e ita haree katak kapás tebetebes. Tanba iha sira hotu hakarak kontribui atu redús poluisaun, liuliu poluisaun para oinsá entre meiu ambiente ou komunidade sira mós kontribui kapás iha ambiente ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita-boot, kona-ba taxa, kona-ba lei, ha'u-nia hanoin, ita haree ba, kabe ba ita-nia konstituisaun, ba lei-oan sira-ne'e, para oinsá ita bele, labele ita harii be instituisaun ka jurídiku ida sai fali hanesan kontra fali dezenvolvimentu ou kontra fali buat hotu-hotu. Entaun, se ita agora ita haree iha estrada durante halo ne'e, iha barak mak ko'alia dehan, oh, ita sobu ai arbiru, fó arbiru. Maibé iha mós ita bele dehan katak estrada ne'ebé mak durante halo, maibé ita husu ba kompañia sira tenke implementa tuir lei, Se ita kompañia sira halo sala, iha ne'ebá mak ita dehan katak sobu ai ida, ita hasai ai ida, tenke kuda ai ida fali. Di'ak, mezmu la'ós boot, mas nia ki'ik ne'e sei boot. Deputadu José. Ita-nia kontributu. Oke, di'ak. Maibé lei ne'e maka. Depois ita sei kontinua tanba pergunta, ha'u-nia oportunidade sei, ha'u-nia fila mai pergunta segundu, husi ida ne'ebé mak ohin hi'it liman ona, mic iha ne'ebé, bele fó hela mic ba. Ne'ebé tuirmai, dala ida tan, iha hanesan pergunta primeiru, se ita-boot hakarak dirije ba deputada ka deputadu ida bele, maibé hakarak soe jerál, depois mak ha'u soe ba sira, à vontade, por favor, pergunta. Naran uluk lai, depois pergunta. Oke, di'ak, obrigadu oportunidade. Ha'u-nia naran kompletu Nilton Dores Jerónimo Cabral, husi organizasaun Laudato Si. I ha'u-nia perguntas ba señór deputadu José. Ohin la sala, deputadu José, ha'u sita uitoan kona-ba deputadu José nu'udar opozisaun ba, nia hakarak atu kontribui atu ba mudansa klimátika. Maibé ha'u liga ba faktus reál, iha parte, iha Dili laran, iha parte Fatumeta nian, komunidade sira, ema, komunidade sira iha ne'ebá sunu ai arbiru, entaun ninia impaktu ne'e mai fali komunidade sira hela uma, hela fali viziñus parte Sorosoro. Entaun ninia impaktu mak ne'e. Obrigadu. Oke, obrigadu, deputadu. Di'ak, ba ita-nia perguntas ne'e kapás tebetebes, ita haree katak lei Parlamentu halo hotu ona. Implementasaun mak sé, implementasaun mak governu. Governu nia liman-ain mak sé, mak xefe suku, xefe aldeia sira. Se xefe suku, xefe aldeia sira maka la kontribui ba iha lei, la kontribui ba desizaun governu nian, ha'u-nia hanoin, ita-nia problema ne'e, iha Timor ne'e, ema sei tesi ai, sei sunu nafatin. Ne'ebé ita hakarak ko'alia kestaun problema ita-nian mós problema, agora ne'e ita dehan, ita haree de'it iha banku, iha, deskulpa, iha relatóriu ne'ebé mak ema fó sai Timor agora, ita tama iha, ha'u bele dehan hanesan opozisaun, problema ita-nian mak ne'e, ita-nia problema ne'e mak impase polítiku ne'e. Oke. Impase polítiku ne'e, nia impaktu ne'e bele to'o ba iha ne'ebá. Bele to'o ba iha ne'ebá. Se ekonomia la di'ak, povu la di'ak ona, governu la halo sesta bázika, la fó buat hotu-hotu. Entaun governu tenke ser, la fó hotu-hotu, entaun povu dehan saida. Povu tenke buka dalan para tesi ai, nia buka ekonomikamente nia nafatin. Entaun intervensaun husi governu rasik, liman-ain governu nian mós, kona to'o iha ne'ebá, ita bele dehan sira mós haree ba ekonomikamente ne'e susar. Oke. Agora kabe ba governu mak tenke ser, tenke halo sosializasaun. Sosializasaun ita dehan halo. Halo ona. Oke. Maibé problema mak ne'e, impaktu ne'e ekonomia. Oke. Ekonomia ne'e, fatór ekonomia. Ita iha osan loos ka lae. Se agora ita-nia povu ki'ik sira-ne'e, sira iha ne'ebá ne'e, sira la iha be jeleira tau na'an iha ne'ebá. Deputadu José. Ne'ebé ita tenke haree impaktu ne'e ekonomia ne'e. Di'ak. Ohin loron povu tesi ai. Ha'u hanoin ita, lei ne'e iha tiha ona. Deputadu, com licença. Ha'u hanoin ita hetan ona poin tanba sá impaktu, ita ko'alia kona mezmu iha nasaun seluk, et cetera, ita-nia rai laran rasik, labele ba dook iha Dili rasik, ita haree nia impaktu. Hanesan sunu rai ou sunu ai, depois fó impaktu fali ba sira seluk. Ha'u fó tempu ba tan sira, oke. Iha na'in hira ne'ebé mak ohin husu, ita-boot nia liman bele ba leten atu nune'e bele haree, oke. Ha'u ohin haree ida ne'ebá mak ohin hi'it liman, ida-ne'e, ida ne'ebá, depois ba kotuk. Bele ba lai Esana. Estudante hadomi natureza, oke. Hatete lai naran, depois pergunta, hakarak dirije ba deputadu sira ne'ebé mak seidauk ko'alia, hakarak ko'alia karik, halo favór, se lae karik depois mai mak ha'u bele dirije ba sira. Halo favór. Oke, boa tarde a todos. Ha'u-nia naran kompletu Jonito Lopes Oliveira. Husi Esana FEK UNTL. Di'ak, iha ne'e, iha perguntas. Liga ba iha sesaun primeiru nian, debate nian. Ohin liga ba iha 3R, kona-ba iha mudansa klimátika, degradasaun florestál no mós instituisaun jurídiku ne'ebé mak haree ba iha problema ambientál nian. Liga ba iha ne'ebá, iha ne'ebá ita iha ona Sekretáriu Estadu Ambiente. No mós Sekretáriu Estadu Ambiente iha ona nia knaar ne'ebé mak atu halo, maibé liga fali ba ohin perguntas ka sesaun de ohin ne'ebé mak liu ona, katak la iha funsaun. La iha funsaun signifika katak la iha orsamentu. Tanba buat hotu-hotu atu la'o, tenke iha orsamentu. Liga ba iha señór Zé nia hatete katak problema ekonomia fó impaktu ba iha komunidade sira, no mós ba iha empreza sira. Ne'ebé liga ba iha degradasaun florestál, ne'ebé ba empreza sira ne'ebé mak tesi ai arbiru, tenke haree mós ba ida-ne'e, tanba ai-hun ida bele fó mahon ba juventude no komunidade 100. No mós haree ba iha Deskulpa, ha'u hanoin ita-boot halo komentáriu, ita atu halo komentáriu, ita sei la'o to the point, ita-boot nia pergunta hakarak saida, no hakarak hetan resposta saida husi na'i deputadu sira. Por favor. Poin primeiru, tenke iha orsamentu ba iha atividade sira liga ba iha ambientál nian. Agora daudaun. Sujestaun, la'ós perguntas. Sujestaun. Oke, ohin ita husu perguntas, la'ós sujestaun. Ha'u hanoin ita-nia basa liman atu cairkan lai situasaun ne'e. Dala ida tan ha'u husu atu ita-boot sira hato'o pergunta la'ós sujestaun. Ha'u hanoin katak ita hotu-hotu bele komprende. Sujestaun, ita bele simu depois, maibé ita hakarak, maibé obrigadu barak komentáriu. Tuirmai perguntas, ha'u hanoin bala ida molok ba ita-boot kotuk, ha'u hanoin ida-ne'e lai, depois mana ne'e, depois ba ita-boot kotuk, ne'e ka? Oke, halo favór. Naran, depois husi ne'ebé, ba kedas perguntas. Bem, obrigadu barak. Ha'u naran Cesário César, husi TLDG, Timor-Leste Debating Group. Ha'u-nia Deskulpa, deputada husi dehan, husi grupu ne'ebé? Husi TLDG, ne'e Timor-Leste Debating Group. Oke. Oke, bem, ha'u-nia pergunta, ohin ita haree deputadu barak ko'alia kona-ba influénsia husi impaktu maka'as ba iha mudansa klimátika ne'e prodús husi nasaun boboot sira. Agora, hanesan ita-boot decision maker ba iha nasaun, hanesan Timor-Leste. Sá desizaun ida mak ita-boot sira sei foti hodi influensia nasaun boboot sira hodi labele halo tan produsaun ba iha ne'ebé mak kontribui maka'as ba iha be mudansa klimátika ne'e. I segundu, ekonomikamente Timor-Leste dependente maka'as ba iha fundu petrolíferu. Se karik hanesan nasaun hotu hamutuk imediatamente hapara produsaun petrolíferu. Hanesan líder ida agora, ne'ebé mak lidera nasaun ida-ne'e. Ita haree diversifikasaun ekonomia ne'e la la'o. Entaun, se karik imediata hapara produsaun petrolíferu, ekonomikamente Timor-Leste sei depende ba saida? Oke. Oke, pergunta rua ba na'i deputadu sira. Ha'u molok fó ba sira seluk ne'ebé mak ohin ko'alia ona, ha'u fó uluk lai ba sira ne'ebé mak seidauk ko'alia. Sá polítika ida, sin, ha'u bá uluk deputadu António Villarreal, husi KHUNTO. Sá polítika ida mak hanesan reprezentante povu halo ba nasaun ne'ebé mak industrializadus, atu labele, nia atividade atu labele fó impaktu ba iha nasaun ki'ik hanesan ita ne'ebé mak la prodús. Deputadu, halo favór. Di'ak, obrigadu. Uluk nanai ha'u-nia saudasoens ba alin sira hotu. Ha'u kontente loos ohin lokraik bele hasoru ita-boot sira ne'ebé naran Jerasaun Hadomi Natureza. Ita-nia basa liman ba ita hotu-hotu, halo favór. Tanba ita-boot sira hadomi natureza, ne'ebé husu atu ita hotu hadomi natureza, hodi hasoru buat ida naran climate change ne'e. Mudansa klimátika ne'ebé agora ita hasoru, iha ita-nia rai doben ida-ne'e, la'ós mai de'it husi rai laran, maibé mai mós husi rai liur, no mosu iha rai laran ne'e, tanba sidadaun responsavel Timor-Leste ne'e maka presiza hamosu nia responsabilidade ne'e másimu tebetebes. Ha'u segunda saida mak ohin deputadu sira ko'alia tiha ona. Pergunta primeiru, pergunta daruak, furak tebetebes. Hanesan ohin ha'u hatete katak, atu haree ita instituisaun jurídiku. Ha'u atu hatete katak, ita instituisaun ne'e iha hela, lei ne'e iha hela, implementasaun ne'e mak forte ka lae iha operasaun. Ne'e ha'u hanoin fila fali ba juventude sira hadomi natureza ne'e. Ami hanesan reprezentante povu, maibé labele ami mesak. Maibé wainhira ha'u akompaña ita-boot nia atividade, espesialmente ha'u foti pontu ida de'it. Kuandu ita-boot halo asaun limpeza iha tasi-ibun ne'e, dala ruma ha'u liu, ha'u haree ha'u haksolok tebetebes. Di'ak, ha'u hanoin ita haree de'it la to'o. Loron ida tenke gabung ho estudante sira, ita tuur rame-rame. Ne'e mak ita reprezenta povu. Oke, halo favór. Ha'u-nia ba pergunta ne'ebé mak ohin ne'e, sá polítika ida maka ita-boot sira sei halo atu bele influénsia nasaun sira industrializadu ka avansadu prodús, atu nune'e ita Timor labele hetan impaktu ne'e. Por favór. Sin, ha'u atu hatete de'it hanesan ne'e. Ohin ha'u hatete tiha ona katak responsabilidade mak tenke mai husi sidadaun tomak. Não quer dizer que ami mak deputadu, ami deputadu 65 de'it. Ha? Tanba ita tenke hatene katak órgaun soberania iha haat, ida maka Prezidénsia da Repúblika, rua mak Parlamentu Nasionál, tolu maka Ezekutivu, Governu ne'e rasik, haat maka órgaun judisiáriu. Agora, atu hatete de'it, polítika loloos ne'ebé mak agora daudaun la'o ne'e ne'e, ita-nia lei ne'e iha hela. Ha'u atu hatete katak, dekretu-lei kona-ba ambientál ne'e iha hela. Ninia ezekusaun, ninia ho ezekutór sira ninia asaun ne'e mak ladún másimu. Ladún másimu la, não quer dizer katak sira la halo, lae. Maibé ita fila ba rekursus umanus, rekursus ne'ebé kualifikadus, rekursus ne'ebé atu hala'o ne'e mak dala ruma sei la to'o hela. Agora, hanesan ohin ita hatete katak Parlamentu Nasionál nia funsaun loloos nia tolu, ida mak halo desizaun polítika, ida mak halo fiskalizasaun, no ida fali maka halo lei. Lei ne'e bele inisiativa bele husi Parlamentu rasik, lei ne'e inisiativa bele mai husi governu, no lei ne'e inisiativa bele mai mós husi sosiedade sira ne'ebé mak hakarak hamosu regras ida, maibé tenke la'o tuir ninia prosedura, mekanizmu ne'ebé iha. Ya, oke. Ha'u hanoin katak ida-ne'e bele hatán ona ba ita-boot nia pergunta. Ba segunda pergunta, Timor-Leste depende liu ba ita-nia petróleu. Maibé se karik ita-nia lei ne'e katak hapara operasaun mina ne'e rasik, sá polítika ida mak ita halo. Molok ha'u hanoin deputada António atu kontinua, ha'u hanoin ba lai deputada Regina Freitas, husi PLP, molok ha'u entrega ba deputadu Dário. Deputada Regina, por favór. Di'ak. Oke, halo favór, deputada. Di'ak, obrigada barak ba oportunidade, boa tarde ba joven sira hotu, mós ba ita hotu. Boa tarde de'it, la to'o basa liman, atu hame espíritu, halo favór. Deputada, kontinua. Di'ak. Ita-nia ohin pergunta ida ikus liu, katak ita-nia fundu petrolífera ne'e kuandu hotu, ita iha mekanizmu saida maka ita atu bele halo kontinuasaun ba ita-nia fundu. Deputada, deskulpa, karik ha'u halo situan nia pergunta, dehan katak Timor-Leste depende liu ba ita-nia produsaun iha mina ne'e. Maibé kuandu iha lei ruma ne'ebé mosu katak ita tenke hapara produsaun ne'e, sá polítika ida ka ita-boot sira husi Parlamentu tenke halo atu nune'e bele garantia katak ita-nia ekonomia ne'e sei la'o nafatin, la depende ba produsaun ne'ebé mak iha. Halo favór. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u hanoin ita Timor-Leste la'ós mina de'it, mas foin daudauk mós ita-nia polítika, ita-nia lei Kódigu Mineiru mós aprova tiha ona, promulga tan tiha ona, hein de'it atu halo implementasaun. Tanba ne'e maka la'ós nia de'it, maibé ita mós, Timor-Leste mós, ita mós sei esforsu barak, no mós ema rai-li'ur sira, ita-nia maluk sira nasaun seluk mós bele mai halo investimentu, buat seluk ne'ebé maka iha ita-nia rai mós sei presiza prodús tan ita-nia fábrika sira, mármore sira, buat barbarak ne'e, osan-mean, osan-mutin, buat ne'ebé barak liu iha ita-nia rai laran. Foin daudauk mós ita-nia lei ne'e aprova tiha ona, promulga tan tiha ona, hein de'it atu halo implementasaun. Tanba ne'e maka esforsu liu maka joven sira. Presiza liu maka joven sira tenke esforsu, para depois, tinan rua tan, tolu tan, tinan ida oin mai, ha'u hanoin ita-nia fábrika sira ne'ebé ke ita-nia rai laran mós, ita bele iha barak ona, para depois bele aumenta tan fila fali ba mina ne'ebé maka hanesan, por ezemplu, se karik hapara. Maibé ha'u fiar katak iha ita-nia rai laran rasik de'it mós, iha fatin barak ne'ebé oras ne'e komesa hahú loke daudauk ona iha Suai, iha Suai atu mai tan Betano, iha Ainaro, Same, fatin barbarak não me digas que ita atu hapara kedas iha tempu badak lai. Parese que sei tempu naruk. Ne'ebé joven sira mak tenke forsa, para depois unidade bele hala'o di'ak liután ita-nia rai laran. Ita la'ós garante de'it ita-nia tasi balu de'it, mas ita-nia rai laran mós forte liután. Obrigadu barak, deputada Regina, ita-nia basa liman dala ida tan. Ha'u-nia basa liman hanesan obriga de'it, ita-nia basa liman dala ida tan, favór ida. Obrigadu barak. Tuirmai, ha'u-nia lalika ba kontinua pergunta, ha'u-nia ba iha sira ne'ebé mak, ha'u fó lai tempu ba rua, na'in-rua ohin kotuk ne'e, depois ikus mai ha'u fó ba sira fileira ne'e oin ne'e, tanba oin sira oin ne'e, ema tau iha oin ne'e, tanba ema sente katak, oh, sira fó oportunidade. Maibé badak de'it, ha'u fó ba ida de'it. Não, ida ne'e, ida ne'e ba ida, ne'e ba ida. Tanba ohin sira mak hi'it liman. Deskulpa, tanba hi'it liman segundu, ha'u sei fó oportunidade. Oke, mana ida tau tais ne'e, vestidu tais, ha'u la hatene vestidu mak ne'e lae. Mana, halo favór, aprezenta naran, depois bá kedas pergunta, halo favór. Di'ak, obrigadu, ha'u-nia naran Olga Teresa Corbafo, ha'u husi Huko Youth. Deskulpa, husi? Huko Youth. Oke. Grupu Huko Youth. Hudi laran komunidade. Ha'u-nia perguntas dirije ba señór deputadu J, ne'ebé mak ohin temi kona-ba lei halo tiha ona, depois fó ona orientasaun ba xefe suku no xefe aldeia sira hodi implementa programa ne'ebé mak durante ne'e ita koko atu kombate mudansa klimátika nian. Maibé atu husu nia progresu ne'e to'o iha ne'ebé ona. No oinsá kontribuisaun juventude ne'ebé maka durante ne'e mós kontribui ba mudansa klimátika nian. Iha ne'e, durante ne'e iha ka lae, husi hanesan señór sira, señór deputadu sira hala'o hela fiskalizasaun, iha ka lae buat ida susubet ida hodi haree nia progresu ne'e to'o iha ne'ebé ona. Obrigadu. Sukat mak durante ne'e deputadu sira uza hodi haree implementasaun ba lei sira no mós partisipasaun joven sira-nian liu iha oinsá hadomi natureza. Molok ida-ne'e, não, ha'u bá liu ida kotuk ne'e tanba ohin nia mak hi'it liman kleur, molok bá, oke. Pergunta rua depois hatán dala ida. Halo favór, naran husi ne'ebé? Terus, ha'u-nia naran Lusitania Cris, husi Timor-Leste Youth for Peace. Di'ak, ha'u-nia perguntas ne'e ba deputadus em geral. Entaun, iha ne'e ha'u-nia primeiru perguntas, liga liu ba iha oinsá deputadu sira-nia inisiativa ba iha projetu lei, mais espesifikamente i tanba ita hatene deputadu dehan ona, iha lei iha ona, mas seidauk forte. Entaun, oinsá projetu lei mais espesífiku hodi fortifika liután iha prosesu implementasaun. Tanba hanesan ita hatene katak, além de projetu lei, deputadu sira mós iha kompeténsia hodi halo fiskalizasaun ba servisu ezekutivu nian. Entaun, oinsá liña koordenasaun iha ezekusaun ba iha lei refere i oinsá hanesan ohin mana dehan ona fiskalizasaun. Além de ida-ne'e, ita hanesan ita hatene katak tinan-tinan ida-ne'e la'ós problema ida ne'ebé mak mosu foin primeira vez, mas tinan-tinan. Entaun, oinsá ne'ebé mak hanesan solusaun ida ne'ebé mais bele kona pas target hodi problema ne'e labele akontese repete. Ita bele dehan katak tanba tinan-tinan sempre mosu hanesan inundasaun i bele mosu mós ba iha seluk hanesan moras sira. Entaun, além de ida-ne'e, oinsá. Ha'u hanoin di'ak liu mais halo to the point, se naruk liu, ita atu, ita-boot nia hakarak durante lei la la'o, problema ne'e iha hela. Nia ida nia hakarak ne'e husi saida? Nia point ne'e mak tanba ohin, se la sala deputadu mensiona katak lei iha, mas nia ezekusaun ne'e ladún másimu ka la forte. Entaun, oinsá bele projetu lei ne'ebé maka forte liu hodi problema ne'e labele repete fila fali tinan-tinan. Ne'e primeiru. Entaun, depois, segundu, oinsá bele halo fali fiskalizasaun hodi lei ne'e labele mate de'it, nia implementasaun ne'e bele kontinua hodi bele susesu iha lei ne'e. Oke. Ida tan, ikus liu, oinsá bele kria servisu integradu entre ministérius kompetentes, por ezemplu, hanesan meiu ambiente nian ho ita-ninia iha parte urbanu nian, hanesan ita hatene katak, tanba ita-ninia valeta de'it, ita haree na realidade ne'e la halo, seidauk di'ak, ladún di'ak, sin. Karik ha'u-nia perguntas mak ne'e de'it, obrigada. Oke, obrigadu barak, lai ha'u molok fó ba deputadu sira, ha'u-nia fó ba deputadu Dário, hosi bankada Fretilin, atu bele fó komentáriu lai. Ohin molok ba pergunta primeira wali ida ikus ne'e. Lei iha, maibé ha'u la hatene atu projeta lei ne'e oinsá, maibé ha'u hanoin oinsá maka atu implementa lei ne'e loloos ne'e, mekanizmu ka maneira ne'ebé maka tuir ita-boot sira durante debate parlamentu, ou ne'ebé maka ita-boot sira prepara lei ne'ebé maka iha ne'e, lei ne'e ita, entre aspas, copy de'it mak la para ho ita-nia situasaun, ou seja, lei ne'e maka iha duni maibé atu implementa mak rekursus umanus ka ema la komprende ka, tuir deputadu Dário nia haree durante ne'e oinsá? Ya, obrigadu barak. Ba dala uluk ha'u-nia apresiasaun, ha'u-nia kongratulasaun ba juventude hadomi natureza ne'ebé ohin marka prezensa ne'e. Imi lakohi basa liman ka? Ha'u kontente ohin ha'u bele hasoru maluk joven barak ne'ebé ho ninia hanoin rasik bele inisia ou motiva juventude barak liután iha territóriu tomak. I juventude atu hadomi natureza labele iha sidade Dili, maibé karik bele habelar ba to'o iha munisípiu, postu no suku sira, tanba iha kraik ne'ebá juventude barak ke seidauk iha interese oinsá para bele hadomi ita-nia natureza ne'e rasik. Tuirmai, ha'u hakarak atu ko'alia de'it ba pergunta ida ikus liu katak lei iha, i lei la'ós la forte. Kualkér lei ne'ebé mak Parlamentu Nasionál ou governu kuandu fó aprova i fó sai, lei ne'e forte. Iha ninia be valór vinkulativu ne'e forte. Agora ninia problema ne'e iha ne'ebé? Problema ne'e iha ninia ezekusaun, ninia implementasaun. Agora tanba saida implementasaun ne'e fraku? Implementasaun ne'e kuandu fraku, bainhira la iha kontribuisaun husi sosiedade tomak. Entaun bele halo fraku fali lei. Tanba ne'e, ha'u orgullu tebes ho juventude ohin. Labele ho ida-ne'e de'it, maibé tenke juventude barak liután, para bele haforsa lei, kualkér lei ne'ebé maka Parlamentu prodús no governu fó sai ona, para bele forte. Maibé ita labele fó sala ba lei, lei la'ós lei fraku, la'ós lei la forte, i la'ós lei ne'e tanba copy paste de'it husi rai seluk mai. Maibé lei, kualkér lei ne'ebé be prodús husi Parlamentu Nasionál, proposta lei ou projetu de lei ne'ebé mak mosu, lei ne'e sempre iha ninia valór vinkulativu ne'e forte. Maibé oinsá juventude ou sidadaun tomak ninia kontribuisaun para bele haforsa lei ne'e. Ha'u kontente. Ida fali kuandu akontese beibeik erozaun sira-ne'e akontese, tanba falta de kontrolu. Liuliu kontrolu sosiál, estudante sira durante ne'e ne'ebé. Labele halo de'it mak tanba osan sa'e. Funsionáriu sa'e ne'e, funsionáriu nia osan. Labele halo de'it mak tanba kareta deputadu nian, labele halo de'it mak tanba kareta governu. Tanba saida mak parte Manleu kuaze agora rai sira-ne'e atu molik ona. Ne'e tanba saida? Inundasaun agora mai maka'as tanba rai sira-ne'e mak kuaze la iha ai-horis ida atu moris tan iha ne'ebá. I ha'u konkorda ho juventude agora, ema ida tenke kuda ai ida. Ne'e importante. Ida-ne'e mak ita bele prevene. Ha'u bele lalais de'it. Ha'u interesante ho pergunta ida ohin juventude ida ne'ebá kuandu ko'alia. Oinsá mak Timor-Leste nia be kontribuisaun ba poluisaun sira ne'ebé mak mundu tomak agora halo. Parlamentu nia papél ida ne'ebé agora daudaun la'o hela mak ida-ne'e. Konsege aprova, ratifika ona konvensaun internasionál hodi bele hapara poluisaun iha mundu tomak. Ne'e Timor-Leste nia papél mak ida-ne'e, ne'e ida. Ida seluk fali, kuandu hapara esplorasaun mina iha tasi laran, Timor ne'e bele dependénsia ba sé? Hakarak lakohi ita hotu. Tenke haburas fila fali ita-nia natureza, para ita bele iha reseita alternativa ida ne'ebé bele fó garante ba sustentabilidade ita-nia estadu nian ba iha futuru oin mai. Ida-ne'e de'it, obrigadu. Oke, di'ak. Ita ne'e basa liman ba deputadu Dário. Molok ha'u fó tempu ba ida-ne'e, ha'u fó tempu ba orsida ha'u-nia dala ida de'it, ba iha deputadu José atu bele hatán. Maibé imi hakarak rona ka lae husi ita-nia deputadu sira-ne'e. Kuandu sunu rai hale'u iha Dili laran, ou rai monu, deputadu ida ne'ebé mak konsege bá to'o rai-lolon sira-ne'e diretamente. Entaun imi hakarak rona husi sira-ne'e? Oke, sé mak durante ne'e, sei ita ko'alia kona partisipasaun ativu. Imi hakarak rona husi deputadu ida ne'ebé, deputada ida ne'ebé. Ohin ha'u hi'it liman. Oke, halo favór. Di'ak, obrigada ba pergunta hotu. Ha'u hanoin apresia tebes ba pergunta sira. Pergunta sira ne'ebé ita-boot sira hato'o, hatudu katak ita-boot sira-nia koñesimentu ba iha ambiente ne'e kle'an. Kle'an tebes i ohin iha mós hanoin barak kona-ba, hanoin kona-ba oinsá atu halo lei ne'ebé forte, iha mós hanoin kona-ba oinsá ko'alia kona-ba reuse, recycle, ho reduce. Ha'u hanoin ne'e, depois ha'u haree pergunta sira ha'u hatene katak ita-boot sira-nia koñesimentu kle'an tanba grupu ne'ebé treinadu, grupu ne'ebé maka hanesan, iha treinadu, grupu diskusaun ne'ebé maka iha grupu informál ne'ebé maka iha kapasidade atu bele kombate mudansa klimátika. Maibé atu hatete de'it, iha pergunta ida ha'u hakarak hatán agora, kona-ba ha'u-nia alin iha kotuk ko'alia kona-ba, deskulpa. Ha'u lalais de'it. Kona-ba ha'u-nia alin nia pergunta ida kona-ba dependénsia husi ita-nia ba petrolíferu. Agora, ita-boot sira hatene, hotu-hotu hatene, ita-boot sira nu'udar pegiat green, ita-boot sira hatene katak agora daudaun iha grupu hanesan ita-boot sira iha mundu, ida ne'ebé ke luta hela para hodi ba green economy, luta hela para hodi iha indústria ne'ebé maka zero, zero plus. Não, uza be fossil fuel, oinsá para uza greener technology para hodi para hodi redús mudansa klimátika sira-ne'e. Maibé atu hatete de'it katak luta ne'e la'ós ita-boot sira-nian de'it. Luta ne'e iha mundu tomak, grupu ki'ik, grupu boot, iha kualkér eventu nasionál, internasionál, liuliu iha, hanesan foin daudauk iha Stockholm ka ida COP ne'e, ne'e grupu barak maka ko'alia iha ne'ebá katak tempu to'o ona para hodi ita muda hosi fossil fuel be ne'e, dependénsia ba ida-ne'e, ba fali greener economy. Agora, ita-boot nia pergunta pertinente tebes. Se wainhira nasaun hotu hatete katak tempu to'o ona para hapara fossil fuel ne'e. Ne'e hanesan, ha'u hanoin ne'e pergunta ida ke fila fali ba governu, fila ba parlamentu, oinsá para atu diversifika ekonomia. Mas ne'e responsabilidade la'ós deputadu sira-nian de'it, maibé responsabilidade hotu nian. Maibé atu hatete de'it ba ita-boot sira katak horisehik Parlamentu Nasionál halo ratifikasaun ida ba iha MARPOL, Maritime Pollution, ratifikasaun ba konvensaun internasionál ba mar pollution. Ida-ne'e atu hatete saida? Parlamentu Nasionál, liuhusi nia knaar ne'ebé mak iha, ratifika konvensaun sira-ne'e, halo lei sira ne'ebé maka bele proteje ambiente, i ami mós fiskaliza aktus governu sira-nian. Oke. Só apenas sira-ne'e de'it. Maibé iha responsabilidade seluk ne'ebé mak ami tenke iha. Por ezemplu, ohin ita-boot challenge ami dehan, ami tun ka lae ba Tun ka lae? hamutuk. Ami tun. Ha'u hanoin ami tun. Se tun ita-nia basa liman lae. Iha. Se la tun mós ita-nia basa liman nafatin, fó motivasaun ba sira. Atu hatete de'it, responsabilidade la'ós juventude sira-nian de'it. Responsabilidade ema hotu nian. Tanba tempu. Oke, tanba tempu ha'u tenke korta. Ha'u hanoin tanba ohin temi deputadu Virgílio nia naran, ha'u fó tempu badak de'it. Nia dehan sá indikadór durante ne'e ita-boot sira uza, hodi haree nia wainhira sunu ou implika lei sira ne'ebé mak iha, sá indikadór durante ne'e ita-boot sira uza. Mas depois, ha'u fó ba sira iha oin ne'e, atu bele hato'o pergunta, bele direta ba deputadu ida, ou ba jerál, depois ha'u deputadu badak de'it, por favór. Ohin ha'u-nia hanoin ohin hotu-hotu ko'alia ona kona ita lei ne'e. Lei ne'e iha. Lei ne'e iha. Só ke agora husu hotu ita hotu nia kontribuisaun. La'ós ida be implementasaun lae, ita-nia kontribuisaun ne'e maka hotu-hotu importante. Tanba ita haree katak ita-nia situasaun agora ne'e, ita dehan, husi klimátika ne'ebé maka mundu hotu afeta, mai Timor rasik, ita tenke iha, husu ba ita jerasaun sira, ita tenke haree oinsá ita atu halo ita-nian, labele adota ho nasaun sira seluk nian, tuir ita-nia natureza. Se karik ita tuir ita-nia natureza, ita bele dehan primeiru, ita fiar ba Na'i Maromak, loos ka lae, ita fiar ba ita-nia matebian, ita-nia uma-lulik sira, se ida-ne'e maka posta hamutuk, ha'u-nia hanoin, ita haree katak iha Austrália, iha Malaysia, akontese saida? Oke. Ke nasaun sira-ne'e avansadu ona, nunka kona buat ida. Maibé ita dehan katak Timor buat ne'e hakat liu fila fali ba sira-nian. Ne'e tanba sá? Ita tenke kaer metin ita-nia kultura, ita-nia lisan, ida-ne'e importante ba ita. Oke, di'ak, deputadu, ha'u tenke korta uitoan tanba ita dehan katak bezu entre servisu hamutuk entre entidade hotu-hotu atu bele forsa lei ne'e iha implementasaun. Tuirmai, oke, ha'u hanoin, ui, barak loos halimar. Oke, ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, ba. Imi hakarak hahú husi ida-ne'ebé? Mic, fó ba ida-ne'ebé? Oke, ha'u hanoin tenke hahú husi ne'e, liuliu foluk ba na'in-rua ita hili. Klaran, sorin, sorin. Oke, por favór. Di'ak, ha'u-nia hanoin ha'u tuur de'it para fleksivel de'it. Oke. Ohin ha'u rona barak. Keta haluha primeiru, ha'u-nia naran Lovitus de Jesus Alves, baibain kolega sira bolu Lopes. Ha'u reprezentante husi grupu voluntáriu Raila Timor Lorosa'e. I ohin ha'u rona ona señór no señora deputadu sira ko'alia barak ona kona-ba, hanesan ohin señór dehan katak señór la'o haree joven barak halo limpeza, i depois señór mós dehan katak ita presiza esforsu husi juventude sira. Entaun ha'u-nia pergunta ne'e simples no to the point de'it. Oinsá ita-boot sira-nia perspetiva no valorizasaun ba grupu voluntáriu sira ne'ebé maka inklina joven barak nia, ne'ebé foti asaun ba iha problema alterasaun klimátika rasik. No ha'u-nia pergunta primeiru mak ne'e, no ha'u mós iha rekomendasaun ida. Tanba fiar katak ida-ne'e espasu ne'ebé mak oportunidade mak furak tebes atu hato'o diretamente problema no inspirasaun joven sira-nian ba na'in ba lei sira. Di'ak, ohin ita ko'alia barak liu kona-ba polítika lei, ko'alia barak liu kona-ba lei nian, implementasaun lei nian. Ha'u-nia tanba kedas rekomendasaun. Di'ak. Ha'u-nia rekomendasaun simples. Bele ka lae, sedu no tarde, ba governu atuál no governu ne'ebé mak sei kaer ukun iha por cima governante ninian. Bele ka lae ita-boot sira implementa ona kurríkulu ba iha edukasaun ambientál ninian. Tau nia sai hanesan kurríkulu espesífiku iha ita-nia programa edukasaun ninian. Tanba atu atinje ita-nia problema sira ohin ne'e xave mak edukasaun. Oke, di'ak. Ha'u fiar katak edukasaun bele muda ema, no ema nia konsiénsia sei muda, no ema rasik sei uza ninia matenek no konsiénsia ne'e rezolve ba problema ne'ebé maka Oke, agora ita-nia basa liman lai ba nia lai. Ha'u-nia pergunta ne'e, tanba ohin temi deputadu António Verdial nia naran, ha'u-nia entrega kedas ba nia. Ita-nia haree joven sira limpeza de'it, ha'u ohin dehan haree de'it la to'o. Maibé oinsá bele tun ho joven sira limpeza hamutuk. Pergunta mak ne'e, ohin ne'e oinsá valorizasaun ba nai deputadu sira haree, valorizasaun ba grupu voluntáriu sira durante ne'ebé mak oferese sira-nian ba iha natureza. Deputadu, halo favór. Di'ak, obrigadu. Pergunta ne'ebé furak no pertinente tebetebes. Ha'u hatete katak kebetulan ha'u mai ne'e, hanesan deputadu, hanesan mós deputadu prezidente ba Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania. Ita-nia basa liman. Tanba ha'u rona alin halo pergunta. Ha'u rona liafuan ida dehan kurríkulu. Ha'u foti esperiénsia. Ha'u rona mós alin ohin husi dehan Youth for Peace of Timorese. Furak tebetebes. Ha'u atu hatete katak bainhira no baibain, biasanya, bahasa dehan biasanya, deputadu sira sempre tun ba halo fiskalizasaun. Halerik hotu ne'ebé ohin ita-boot sira ko'alia ne'e, ne'e la'ós ami halo retorikasaun, lae, maibé iha plenária, komisaun ida G ne'e, deputadu na'in 10 ba la'o knaar ne'e, iha ne'ebá ne'e sempre hakilar atu hadi'a kurríkulu, kurríkulu, kurríkulu. Ha'u liga ba asuntu horisehik. Horikalan, ha'u Sekretáriu Estadu. Sekretáriu Estadu, não é Ambiente. Protesaun Sivíl, hamutuk iha terrenu to'o 11:45 kalan boot. Hodi akompaña situasaun reál ne'ebé ita-nia komunidade hasoru. Husi Mota Kosin, hodi tun to'o mai ne'e, i to'o mai uitoan ponte foun ne'e, iha uma ne'ebé mak bee sobu, no ha'u tama ba laran, ha'u akompaña, hamutuk ho Exelénsia Sekretáriu Estadu, evakua ita-nia populasaun ba iha Dom Bosco. No ha'u fila ba uma, besik tuku 1 dadeer. Ha'u atu hatete katak, situasaun reál ne'e, hanesan ohin alin hakotu ne'ebá Youth for Peace hatete katak, lei ne'e iha ka lae, lei ne'e forte ka lae, ha'u atu hatete katak, la'ós la iha lei lae. Iha lei. Implementasaun ne'e maka fraku. Fraku ne'e tanba saida? Liga ba rekursus, liga ba buat ne'ebé mak ha'u sempre ko'alia iha Parlamentu, ita kuandu hatuur metas ida, atu alkansa metas ne'e, iha buat rua mak importante. Téknika Deputadu António, karik ha'u presiza korta lalais de'it. Ohin pergunta mak ne'e, oinsá valorizasaun durante ne'e, ba iha grupu voluntáriu sira. Sin, ha'u atu hatete hanesan ne'e. Kuandu wainhira ba Komisaun G soru hamutuk ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, baibain, ha'u enkoraja ita-nia Exelénsia Sekretáriu Estadu ne'e atu tau matan ba juventude hadomi natureza, ne'ebé halo hela asaun operasionál iha terrenu. Oke. Maibé, ha'u atu hatete katak, Parlamentu Nasionál fó hanoin, sé mak planeadór, sé mak ezekutadór, ne'e governu. Importante Parlamentu la tuur nonook. Buat ne'ebé ami haree, Buat ne'ebé ami rona, buat ne'ebé ami observa, ami tatoli mensajen ba governu. Oke, agora, oke. Atu hatán ka la hatán, ne'e eskluzivamente kompeténsia hela ba órgaun ezekutivu nian. Órgaun governu nian. Maibé, iha rekomendasaun ida. Iha posibilidade ka lae atu aplika kurríkulu ba ambientál, estudu ambientál, se ha'u sala karik, edukasaun ambientál ba iha kurríkulu nasionál. Sin, tanba ne'e mak ha'u dehan saida. Pergunta ne'e furak tebetebes, no horisehik mós, ha'u hakerek ona surat ba meza parlamentu, atu konvida ita-nia exelénsia, Ministru Edukasaun, mai iha plenária iha tempu badak. Kuandu ministru to'o mai, ida-ne'e mak ita sei aprezenta ida. Ami sei aprezenta. Oke, ita-nia basa liman. Good point. Oke. Deputadu Abel, molok atu aumenta, ha'u-nia iha sira, ita iha minutu hira nia laran, ha'u hakarak fó tempu lai ba iha, ohin mane lubuk, la'ós atu hakarak fó tempu ba imi lai. Ida, rua, halo favór. Hato'o tiha pergunta, depois mak ha'u fó tempu. Tanba ita tempu badak, halo favór. Pergunta labele hanesan i labele repete, karik ohin pergunta ne'ebé deputadu balu hatán tiha ona, favór ita labele repete, senão ita la sai ona husi fatin ida-ne'e. Halo favór. Oke, di'ak, ha'u-nia naran Alciata da Silva, husi TLDG, Timor-Leste Debating Group. Di'ak, ha'u-nia pergunta ne'e pergunta rua ba ikus nian, entaun ha'u husu diretamente de'it. Karik bele ida para ida seluk bele, sin, kolega seluk. Sin, por favor. Rua husi ikus nian. So, ha'u-nia pergunta mak ne'e, bazeia ba ita-nia prátika kotidiana, ita-nia vida loroloron nian. Ha'u fiar katak kolega hotu-hotu iha ne'e prátika kona-ba atu redús mudansa klimátika iha ami-nia vida loroloron. Liuhusi ami-nia utilizasaun, buat utilizasaun plástiku no buat sira seluk tan. Agora oinsá ho ita-boot sira nu'udar public figure. Oinsá ho ita-boot sira rasik. Ita-boot sira pratika rasik ita-boot sira-nia vida loroloron ba maneira atu redús mudansa klimátika ka lae. Se karik pratika, pratika saida mak ita-boot sira halo iha ita-boot sira-nia moris loroloron, se karik lae, komesa agora ba oin, ba tinan 10 tuirmai, saida mak ita-boot sira sei halo. Oke, be mak ami fiar katak sei motiva ami hotu-hotu. Obrigadu barak, ita-nia basa liman, oke, tuirmai. Hanoin ha'u tuur atu fleksivel. Favór. Di'ak, ha'u naran Joana de Jesus Soares, ha'u husi Asosiasaun Nasionál Juventude Hadomi Natureza. Iha ne'e ohin ita ko'alia barak ona, maibé ita ko'alia jerál iha ne'e mak alterasaun klimátika. Ohin ita ko'alia hotu iha ne'e, ita-nia kontribuisaun sin, hanesan nasaun ki'ik, ita la iha kontribuisaun boot ba emisaun gás iha atmosfera. Maibé ha'u atu husu de'it, se ita ne'e nasaun ki'ik ne'ebé sai vítima ba alterasaun klimátika. Dala ruma iha Timor-Leste. Deskulpa, ita halo komentáriu, esplikasaun ita la hotu. Depois, pergunta mak saida? Di'ak. Iha Timor-Leste problema ambientál ladún iha prioridade, maibé nia impaktu ne'e ba kedas setór prioridade sira. Por ezemplu, inundasaun karik, setór infraestrutura, ita lakon, ita presiza gastu barak tan ba iha ne'ebá. Agora, ita-nia adaptasaun ida ne'ebé mak, tuir deputadu sira hanoin adaptasaun ida ne'ebé mak di'ak liu. Nasaun ne'ebé mak sofre ba alterasaun klimátika sira sei halo adaptasaun no mitigasaun. Nune'e bele hetan ida ne'ebé reziliénsia liután. Entaun, adaptasaun saida mak ita iha ba Timor iha tinan, se wainhira mak udan mai la tuir tempu, ezemplu de'it, batar saida mak ita sei kuda. Ne'e ezemplu ida. Batar saida mak ita sei kuda. Ne'e hanesan ezemplu ida para ita-nia hanoin ne'e ba liu oin. Por ezemplu, se alterasaun klimátika ne'e nia prosesu la'o nafatin, adaptasaun saida mak ita sei iha, polítika saida mak ita sei halo para bele halo adaptasaun ba alterasaun klimátika. Tanba ne'e problema ida ne'e permanente. No ha'u hanoin ha'u esklarese tan rekomendasaun ida. Hanesan ohin deputadu sira balu kestiona dehan juventude sira hadomi natureza labele iha sidade de'it. Juventude sira mós, juventude mak tenke iha kontribuisaun maka'as, hanesan ne'e buat barak loos. Ezije mós juventude nia partisipasaun, atu dehan de'it katak ami agradese ba husi Parlamentu Nasionál, ami agradese tanba husi Asosiasaun Nasionál Juventude Hadomi Natureza nia programa ida ne'ebé mak liu mós husi diskute Parlamentu nian, akampamentu jovens hadomi natureza, liu CJD, ne'ebé mak aseita, ami agradese, no ami fiar katak ida-ne'e sei implementa nafatin, no hadi'a liután nia kurríkulu implementasaun atividade nian. No grupu hadomi natureza la'ós iha sidade de'it, iha kampu sira iha Dili laran mós, ema husu ona, no iha munisípiu mós iha. Oke. Se karik barak de'it katak se nai deputadu sira konfuzaun ho ita-boot sira-nia atividade, be tanba se ita-boot sira pájina ne'e hetan informasaun kle'an liu. Maibé ha'u-nia ba pergunta ba nai deputadu sira. Saida mak durante ne'e ita-boot sira pratika atu bele redús ou kombate mudansa klimátika, ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira rasik pratika ita-boot sira-nia moris loroloron. Ha'u hanoin ha'u-nia deputadu Abel Karan mai, molok ha'u entrega ba deputadu Antonino ho mós deputadu. Di'ak liu badak de'it para tanba ita-nia oras. Ha'u ba diretamente ba pontu ida, ohin ikus liu, pergunta ikus liu kona-ba alterasaun saida mak ita tenke halo, liuliu iha área infraestrutura. Hanesan prezidente Komisaun Infraestrutura, Ha'u hanoin ha'u bele fó resposta kedas katak ita tenta atu oinsá dezenvolve ita-nia infraestrutura sira, liuliu estrada, para ne'ebé reziliente ba alterasaun klimátika. Haree estrada foin halo husi Balibar tama to'o Ainaro, ne'e hodi teknolojia ida be nasaun ne'e, climate change resilience technology. Ne'ebé ne'e implementasaun ida ona. Mas ba seluk pergunta ida fali asaun ne'e. Ema barak ko'alia kona-ba liafuan ida-ne'e, maibé saudozu ita-nia erói boot, Nicolau Lobato mós ko'alia ida-ne'e. Prátika ne'e mak kritéria husi verdade. Lia-loos. Ita bele ko'alia iha ne'e rebu-rebu funan-funan, mas se la prátika buat ida, ne'e la halo mudansa buat ida. Tanba ne'e hanesan prezidente grupu juventude be grupu Parlamentu Joven, ha'u dezafia ita-boot sira. Ita halo took asaun hamutuk ki'ikoan ida. Ba ne'ebé ita-boot sira mak organiza, ita-boot sira mak dezeñu ba. Ami-nia tékniku iha kotuk, señora Joanina iha ne'ebá, prontu para atu ajuda ita-boot sira. Grupu ne'e iha duni orsamentu uitoan, la boot, maibé ami bele oinsá konvida señór Sekretáriu Estadu Ambiente para bele partisipa hamutuk iha atividade para ohin pergunta ida kona-ba valorizasaun, asaun, ne'e ita bele rezolve kedas. Ne'ebé ha'u prontu atu fasilita ida-ne'e, i favór de koordena ho ami-nia tékniku para semana oin ka, fulan oin ka, ita halo prátika, ita halo asaun prátika ida hamutuk para rezolve asuntu sira-ne'e. Oke, obrigadu barak, Deputadu Abel. Ha'u-nia tempu tuirmai, molok ha'u entrega ba Deputadu António Bianco, hein, mai halo favór, bele simu. Saida mak ita-boot sira pratika, ou saida sira husu, ita dehan planu alternativu, preparasaun alternativu ne'ebé atu tama, ou adaptasaun ne'ebé mak iha, hanesan saida, halo favór. Obrigadu. Naran de'it voluntáriu. Se Timor laran tomak grupu voluntáriu barak hadomi ida-ne'e, ha'u hanoin ita lalika preokupa. Só ke grupu voluntáriu ki'ikoan de'it. Entaun, governu, ha'u hanoin katak grupu voluntáriu ne'e iha ona, governu identifika katak grupu sira-ne'e oinsá maka ba oin ne'e atu hakat ne'e dook liután. Ne'ebé, ha'u hanoin imi lalika preokupa, papél iha orsamentu karik, ami buka tenta grupu voluntáriu ne'e iha ona, tanba sá mak la fó forsa ba sira para hakat liután dook. Ne'e papél ida ami-nian. Segundu, ha'u hakarak hatete katak ita, ami-nian baibain ne'e husu ona, ami-nia foho-oan. Kebetulan mai ne'e foho-oan. Entaun, ita foho-oan ne'e, ita hatete katak hadomi ambiente ne'e kuda ai. I ha'u hanesan prezidente Komisaun Ekonomia Dezenvolvimentu, kuaze tinan-tinan ha'u tenke reprezenta Parlamentu atu halo kuda ai fatin-fatin. Oinsá iha fatin-fatin ne'e, ke ita-boot sira akompaña, entaun ne'e mak ne'e. Tinan-tinan ita kuda ai millaun ida. La'o la hatene juventude voluntáriu kuda ai hira, kada ema ida. Ne'e mínimu ida de'it. Se rua tolu, ita hadomi pertense, sentidu pertense, ai ne'ebé ita kuda ne'e, entaun maluk sira. Tinan ida, millaun ida, ou ema ida kuda rua tolu, millaun tolu, se ida-ne'e tinan 10 Timor sai matak iha fatin-fatin. Entaun, sentidu pertense ba ai ne'ebé ita kuda, ne'e mak iha problema. Ita kuda tiha, depois ida bá sunu. Entaun, ne'e la'ós kestaun lei. Kestaun de sentidu pertense ba buat ne'ebé ke ita ko'alia, no buat ne'ebé ke ita halo. Entaun, la'ós de'it ita de'it mak ko'alia, maibé tenke bá kraik mós tenke nune'e hotu. Ho ida-ne'e de'it maka ita bele dehan la'ós de'it atu saida, prezerva natureza ne'ebé ke iha, maibé haburas tan natureza ne'e, hodi bele dehan matak beibeik. Entaun ne'e mak ne'e atu ohin ne'e diminui ida be karbon dioksida ne'e, i ohin dehan be grau ne'e Celsius ne'e, agora atu ba 3 e tal, maibé agora ema mundu ne'e hakarak dehan 1.5 graus Celsius. Ita Timor seidauk to'o. Ema seidauk to'o ba 1, agora sira boot. Tanba ne'e mak ne'e. Ha'u hanoin ita bele buka tenta katak Timor-Leste la'ós tanba lei de'it, maibé sentidu pertense ba lei ne'e. Sentidu pertense ba lei ne'e, para ita hotu dehan lei ne'e mak orienta ita, entaun ita hotu orienta la presiza fó sansaun, tanba ita sentidu pertense ba lei, ita bele hala'o ita-nia hahalok tuir lei. Ne'e mak Estadu de Direitu Demokrátiku, tanba ita-nia hahalok tuir lei ne'ebé ke iha. Na'i ulun hotu-hotu, to'o ba kraik. Ne'e mak ita bele dehan halo. Ne'ebé ha'u hakarak husu, asaun konkretu ha'u foin daudauk ne'e mesak kuda de'it. Ai-hun 500 ai-hun. Ne'e mak ha'u-nia prátika. Oke. I ha'u ke halo kintál ida ke tau. Mai ai ne'e la'ós ai ida valór ida baibain. Valór ekonómiku. Oke, di'ak. Tanba ne'e mak ita bele tenke, se ema hotu-hotu kuda ai-oan, para to'o tempu ida, bele dehan substitui ida be mina ida mai ne'e, ho ekonomia la'ós mina, maibé ekonomia hosi ai sira ne'ebé ke valór ekonómiku didi'ak nian. Ita-nia basa liman lai ba deputadu António Bianco, sei esplika ai nia naran mai husi ne'ebé, ita tempu ita sei la sai, maibé dala ida tan, ita-nia basa liman ba ita-boot sira, mós basa liman ba nai deputadu, deputada sira ne'ebé mak ohin marka ona prezensa iha dada lia kmanek ida-ne'e, dala ida tan ita ko'alia kona-ba mudansa klimátika, oinsá mak nia problema ne'e afeta ba ema nia moris, ohin ita ko'alia sei la hotu. I ba ouvintes no telespetadores GMN nian, iha rai-laran mós rai-liur, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña ona debate ida ne'ebé mak hetan partisipasaun husi audiénsia, nai deputadu sira mós hakarak ko'alia bazeia ba esperiénsia ne'ebé ke parlamentu, oinsá maka hanesan ita-boot sira hatene, sira-nia knaar tolu ida mós ikus liu halo lei, i sira mós aprezenta buat lubuk ida ba ita-boot sira. Maibé ouvintes no telespetadores GMN nian, Timor-Leste mós ratifika ona kona konvensaun kona-ba climate change nian, i aleinde ida-ne'e, iha Paris Agreement, i ita mós iha Timor-Leste rasik, iha polítika nasionál Timor-Leste nian kona mudansa klimátika ne'ebé dezenvolve ona. Buat lubuk ida ne'ebé mak ita halo ona, maibé la to'o iha ne'e de'it, ida de'it mak xave, ida de'it atu ita bele hamutuk kontra ou kombate alterasaun klimátika, mak ne'e hahú husi ema ida, husi nia an rasik, ba iha nia família, aldeia hotu-hotu, oinsá mak bele servisu hamutuk, bele rona malu oinsá mak servisu hamutuk ho entidade hotu-hotu atu bele kombate alterasaun klimátika. I ami espera katak husi dada lia ida-ne'e bele tulun ita-boot sira, i lori ekipa tomak ne'ebé mak servisu ba iha dada lia ou debate entre papél Timor-Leste nian hodi kombate alterasaun klimátika, debate entre deputadu sira no mós foin-sa'e timoroan sira bele tulun ita-boot sira. I ami espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha oportunidade sira seluk. I lori ekipa tomak ne'ebé servisu ba iha ida-ne'e, hato'o obrigadu barak i até oportunidade seluk. Ita-nia basa liman ba ita hotu. Obrigadu barak.